Belai khe hambai. Tabukno chwng chini Deputy CM tei Ratan Nath, Atul Debbarma, Rampada Jamatia, borok khorok bwrwi BJP ni torof theke meeting o manjakha. Chini torof theke ang tongo, chini Da Ananta Vice President, Swapna Debbarma, IWFT, Shukla Charan Noatia, Youth ni tei Atisa ni Bir Birolal Noatia, tei chini spokesperson AGS Mongol Debbarma, chwng haikhe thanglaigwi chwng prai 1 ghonta hai kok salaikha. Salaima bisingo chwng omono sakha borokno, je chwngno jekha phano kaisa seat East Tripura no ma rwnai. East Tripura rwya hwnkhe chwng kainwi ni chwng bachanai, chwng duita seat ni chwng East bai West chwng bachanai hwnwi borok sai kai phaikha. Obo chini siddhanto, chwng tei lori maya. Hinkhe chwng borok chwngno sakha je Purbo Tripura o East asano nirok bachadi, aro friendly fight khlainai, hai bo sakha. Hinkhe abo chwng sakha, "Thik ache, friendly fight chwng khlainai." Chwng, hinkhe borok chwngno koikha, West o nirok yakai rwdi sakha. Hinkhe chwng sakha, West o, East o jodi friendly fight wngkhai, West o bahaino friendly fight wngthung. West o chwng tamni bagwi chwng yakai rwnai ba? Dogan hwnkhe chwng adjustment khlaiwi, East o chwngno yakai rwdi, chwng nini West yakai rwnai. Hinkhe borok sago, obo hai borok sakha, borok central o borok janoknai, Delhi o borok tini bising horni bising borok chini o chini alochona no, chini discussion no borok report rwnai. Hinkhe chwngbo sai phaikha, chini obono chini chwng bahaino final decision to, chwng friendly fight chwng chajakya, chwng both East and West chwng bachanai, tai chini phainai 16-17 o chini MCC conference wngnai, aphuru chwng final siddhanto nanai, tei chini bwngbo chwng declare rwnai. Abo chini siddhanto, chwng kuno tei loraiya. Ang tini o jagao koina musugo, chini sara Tripura ni chini Tiprasa rokno, nirok jono kuno bul ta buchidi, chwng chini standpoint thik no tongo, chwng IPFT jesuk phano wngthung, chwng fight khai tongo, chini hani bagwi, dophani bagwi chwng samung khai tongo. Kaisa kusu media chini uporo haisakor kwlai borok kok samani, abo belai khe chaya. Media hwnklai neutral ma tongnai, neutrality borok maintain ma khlainai, kintu kaisa kusu media chini IPFT ni uporo borok bengai kok samani, obo hai rok kok belai khe ang chwng chajakya. Chwng joto media no koinai, nirok sothik khobor sadi, nwng jate nirok jono kuno bul ta buchidi, chwng chini standpoint thik no tongo, chwng IPFT jesuk phano wngthung, chwng fight khai tongo, chini hani bagwi, dophani bagwi chwng samung khai tongo. Kaisa kusu media chini uporo haisakor kwlai borok kok samani, abo belai khe chaya. Media hwnklai neutral ma tongnai, neutrality borok maintain ma khlainai, kintu kaisa kusu media chini IPFT ni uporo borok bengai kok samani, obo hai rok kok belai khe ang chwng chajakya. Chwng joto media no koinai, nirok sothik khobor sadi, nwng jate jotono no nwng ekwi chukhe nukdi, nwng kaisa dol no, kaisa party no je bengai kok samani, aborok belai chaya. Ani humble submission, my humble request to every media personnel, print media, to maintain the neutrality, to maintain equality to every party, to every leaders. Ani omono humble request wngnai, ate bobishoto mai tang thung, chwng belai kheno mane osontusto. Masa masa media sudu IPFT no borok target khlaio, sudu IPFT no borok bengai kok sago, oro belai chaya. Nwng sana hinkhe joto party no nwng sadi, oro BJP tongo, Congress tongo, INP tongo, IPFT tongo, joto party no nwng ekei babe nwng treat khlaidi. That is the, I think, the principle of media personnel. The media ni ethic, omono ang bujigo. So far I have my knowledge goes, all the media person should maintain the ethic of their media. Therefore, ang request khlainai jate joto media no request khlainai je sothik khobor sadi, sothik khobor rodi, chwng je IPFT chwng je samung khlai tongmani, chwng kunu compromise khlaiya, chini nahormung ekini tongnai, chini Tipraland dabi chwng dabi khai tongo, kintu onek borok chini borok misunderstanding khlai tongo, boni bagwi ang koinai, chwng chini siddhanto chwng thik no tongo, chwng IPFT, chwng BJP no kiriya, chwng Congress no kiriya, chwng jekono party no kiriya. chwng sai thanai, chwng lorai khai thanai, chini hari dophani bagwi chwng songram khai thanai. Hambai.